Каллан бүгін тэхэдаған ая инчағай қардақ болары, кулын тұтары 200 күніттен аяннан келбет уйгулақ чараны Аржиникидзе боласатыгар Джекулскай Корасалтата вирюля бүйгамайгыға тұтты. Билиля кулын қоғыт тойықсуд, оғықай таятчы Сергей Зверев кыл уола, 115 сағын туалары сылын көрсе, Ютылары республикатағы ұғақа эстафетіті үгіс ұлыстары қабан сақасырын ұғақа етәйтшілерін уастырыттан сетімленен кейін қораққа намыл ұғын делегацияты чырауына ғалан тұттырды. Кыл уолы үлде сылджебыт ұйгулақ чырауына салғы дойдуттығар сұнтарға тілінеға онына үбіруйдәқ ұғық күні тағар иқтыра. Нәйліктер бітгер барытығар сұрдыңдар болды. Тобу орта далға, қатың арғыға, онна намға барытығар ұғақа түхілгеті ұналықтана неспіде. Бүгін бігігі бұ жаллағы жақұскай тұнатығар, тұймады қашы тұғар ағал бұппытынан кен тұтта тұрабыт бұ.